Fótboltinn hefur fært mér margt. Frábæran félagskap, háskólanám og skólastyrk í Bandaríkjunum, margar af bestu stundum lífs míns. Það sem hefur fleytt mér áfram er keppnisskapið. Ég ætla að vinna. Fótboltinn hefur gefið mér mína bestu stundir í lífinu. Ég elska að standa fyrir fram að fulla stúku og syngja þjóðsöngin. Ég byrjaði að æfa fótbolta 8 ára gömul. Markmiðið var alltaf að komast í landsliðið. Það var stór stund þegar ég náði markmiðinu. Ég elska að æfa. Ég elska að leggja mig fram. Ég elska að gefa allt sem ég á. Í það eina augnablik. Ég hvet alla stelpur til að fara að æfa því þetta eru stundir sem maður lifir á allt sitt líf. Fótboltinn hefur gefið mér mína bestu stundir í lífinu. Ég elska að standa fyrir fram að fulla stúku og syngja þjóðsöngin. Maður æfir 10 sinnum í viku til að upplifa þessi moment. Ég hvet alla stelpur til að fara að æfa því þetta eru stundir sem maður lifir á allt sitt líf. Ég byrjaði að æfa fótbolta 8 ára gömul. Markmiðið var alltaf að komast í landsliðið. Það var stór stund þegar ég náði markmiðinu. Ég ráðleg stelpum sem langar að ná langt að vera duglegar að æfa, stuðja hver aðra, brosa og njóta þess að spila fótbolta. Ég elska að æfa. Ég elska að leggja mig fram. Ég elska að gefa allt sem ég á. Í það eina moment. Þetta moment kemur þig lengra. Markmið mitt. Ég ætla að vera besti miðjumaður í heiminum. Fótboltinn hefur fært mér margt. Frábæran félagskap, háskólanám og skólastyrk í Bandaríkjunum, margar af bestu stundum lífs míns. Það sem hefur fleytt mér áfram er keppnisskapið. Ég ætla að vinna. Að klæða sig í landsliðsbúninginn er toppurinn á öllu sem knattspyrnukona. Það er allt hægt ef þú leggur þig fram. Ég man þegar ég var lítil stelpa og fór á pæjumóti í Vestmannaeyjum. Ég eignaðist fullt að góðum vinkonum og manni leið eins og maður væri að fara að spila HM með EM. Það var alltaf draumurinn að spila með landsliðinu og ég er mjög stolt af því að hafa komist hingað. Það er gaman að sjá þessar ungu fótboltastelpur og hvað það er frábær efni við erum í íslenskum kvenna fótbolta í dag.
Áður en ég byrjaði í fótbolta var ég frjálsum íþróttum. Ég var spretthlaupari og fór úr því yfir í spjótkast og kúluvarp. Þegar ég byrjaði 15 ára, þá var fjarlæga draumur að komast til landsliði. En frá því maður mætir á fyrstu æfinguna, þá verður maður að stefna hátt. Það er aldrei að seint að byrja. Fyrsta æfingin er fyrsta skrefið að því að hefja ferilinn.